Añára hoilam Rohingya zati, añára bañzlam de kurbani. Añára hoilam Rohingya zati, añára. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Busidongor Tamim Congor. Oi 2024 Me macor 17 tarikor mazé Mog bagi terrorist ókkole zegín eré Mogore accíl añárar Tamim Congor zagar dohól goríyaré military government e zibá terror bogolari inoré Mog bagi terrorist e kobza goittó accíl thaimor mazé. Kintu military dagi óiyar age, toi itará terror Mogore mazé sairó rattú goli accíl, military no accíl, military yar age dagi ói. Toi itará fara bútore goli aré am pablik ore guli sola cúru goijjé, gór zali diya cúru goijjé Mog bagi terrorist ókkole. 2024 Me macor 17 tarikot Mogor hottó ede tun mazé itará pablikor, am pablikor zaga bo zaga goli aré fara fara ke purdon thaim hali goli aré oi Naiccaindongor manúic ói yar age beci zulum háiyaré Mog bagi durun solail de onora hóbor fúnila, durun solai bade Mog bagi durun solanor fore manúic ín zagat, Naiccaindongor zagattú Tamim Congor mazé golil goi. Ar kessú Naikkaindong accíl manúic. Toi itará to Me macor 17 tarikor mazé zaga yíanor mazé goli aiccé mottor, ere military lon no, military dagi ói itará am pablik ore guli sola cúru goijjé. Guli sola mazé en solaiye de, Mogor hottót manúic kessú nomásot tíail, mosjidor mazé kessú nomásot neeli giyói. Toi zar górottu fuain hoçé, beçi fuain hoçé hoi neelai, yare cómot loi no fare, manúic hon hoikká giyé hoi no fare. Kessú murar ikká goillé, kessú bilor mazé aigiyói. Itará futhí adde lonca maijjé de, ere góror family, family beci mari félaiye. Mari félonor fore kessú fosím ikká de yare hawar bilor cáth bái yare Mondu farattú sail ere dui caillar uore zin murar mazé zongolor lotte beci manúic ere mari félaiye Mog bagiye. Toi zin añára bilor mazé accílam, mui etún mazé bilor mazé accílam, mor family loi yare. Toi bilor mazé accílam de thaimor mazé itará am pablik ore sairó rattú gúrai yare farattú adde terror more kultu farat mazé neeli añára zin furan fara accíl, kintu aiyaré Keppur Dongor cárettu guli solasol, en solasol aiyé de itará. Raitte rait bór manúic uggúa kuar cáñttu óiyaré fet di neçi táa foijjé, fet beci sisi aré goru kúñcor mazé fit di neça foijjé, háttu neçi no fari, háttu neçile mottor guli aiyé de. Toi añára hañçi loi loi táikke de, hañçi sai sai furi furi góloi góloi gulúa. Endila solasolor mazé itará binna fozorot toman solaiye kuare for fáça fán. Ere endila mare kessú fuain azi giyé hoiyar fuawa tuaittu zom hoiyé de ere añçat añçe de ere guli foijjé. Kessú théng sisar hoi théng ekka gori urmikká tuille de ere théng sai guli foijjé. Endila guli foronor fore binna zattor mazé for fátte, for fátte ere sairó rattú aiyaré usi raikké. Durottú durottú táikke itará Mog bagi. Baade murar untu kessú basi accíl, bec manúic mara hái giyé, kessú zin basi accíl manúic inoré loi aré amotta ere bilor mazé neeli ede thaimor mazé itará añáráre hoódde, folna tararé bilor mazé beggún haça, beggún haçi félaiye, folna e dosona in nam hoódde beggún, beggún Tamim Cong Naikkaindongor manúic Keppur Dongor beggún beci mari félaiye itará, ere beggún haça haça. Toi itará hoódde morotfuain siro, Eñre morotfuain sira goijjé, sira gorí baade fung ano. Eñre fung zodi saik goríle honikkattú fung faile guli maijjum, hoótte baade maincé fung password kúli de, ar kessú password kúli no farer, ar guli funda lati tati ura cúru goijjé mottor baade maincé fung gosá, zedún maincóttu touch fung, screen fung zin accíl, ainar fung ín beggún, buañddi fung beggún gosá dite dite, cákom bossá buli hoó Bormar mazé bagmor háile arai bossá goijjé ítara fung. Gorí baade emotta hoóde morotfuain siro. Morotfuain siro baade ene aiyaré oi zaga ba zaga ínor mazé tuáñra hoóde military loi taallukat goijjó, en goijjó, en hoiyaré sira gorí gorí lati yadde guli funda uri uri mari mari aré ottó tin zon fuain nelai untu ítara. Nelai baade hoóde tuáñra Tombazar rasta fain lamat za gorí tuáñrattu, en hoiyaré añáráre asóror fore aró fañssúa sairgúa baade tun tunor mazé nizeyaré Naikkaindongor untu nizeyaré Uriyafara hoóde yíanot gílam, Uriyafarar yíanot mazé uggúa malafa uggúare hoóde tuáñráre Mog hókumote endila zulum goijjé, lora diyé de hoiyaré, hoiyé mottor interview uggúa goijjé, zibá malafa uggúa interview dil, onorá yar age deikké de óibo. Toi yíantu añáráre hoódde Nakkaindong loiyaré Kepurdong loi Naran giya mazé kinísi zo. Boidduancór loi Tammincong loiyaré Narancón zo, añára Narancón nizaiyaré bañcá tañcá mari tarfalor bañcá loiyaré maincé cúllo añárar ongor asé Narancóngor mazé. Eçé cíñabac cógaira dhoulbac ókkol bicí accíl, ín loi añára honó boitta bañcá tañcá mari táikki. Toi táikki manúic bicí fañs fuça háibolla hoi tura mura ek hát gana duandari dilam. Toi Moggua gittáres ókkole hoódde tuáñra eçé duan goillé añára thes diya foribó, baade 5000 dóre do, hoiyaré ekkán duanottú 5000 dóre diyé, hodin baade hoódde bac 10000 dóre do, gór hán thiañ zodi bac di no farilé baade 5000, 5000 thiañ do, hoiyaré dui motta endilla 5000, 5000 kiyé bac diyé, 10000 dóre dui motta kiyé bac di no farilé mura zoiye nai, beçiyain dottú enta hoiyé, eçé beçain mori giyói, eçé beçiyain asé de íne bac aní di no farer, endilla 5000, 5000 ar loiyé gór hán bac di no farer tarattú. Toi baade hodin baade hoódde amottá aiyaré hoódde tuáñra eçé sekka madi tarattú soilte filte ocúbida óiye bóle, hoiyaré zibá Narancóngor, Tamba Narancóngor óccur Musadul Amin nam foriso bicí Halabade dhake. Toi Halabadare loi dó aiyaré hoódde gór hán thiañ do bóle, házare házare hoiyé, amottá thiañ házare házar loiyé. Añára zulum bordac gorí no farir. Toi goru sól maincóttu ziín accíl gangor mazé beggún goru sól, dán sól, kéti hola ín beggún zagar mazé táki, góror mazé beggún ítara fura di félaiyé. Toi goru toru bilor mazé neeli gil goi de, kessú maincé kédai udai aré azi no raitté taitté ítara beggún terong goli táikke bilor mazé kédai tedai aní goru kessú Cáf bazaror mazé besa kina óil. Dui thíp beci mottor nemmere mar hóbor faiyé. Nemmere honnúa hoilé Kundufarangor Monufara mazé nemmere eggúa goijjé ítara. Toi nemmere mui manúic diyaré zaiyaré manúic zaga goru sól hono beccé, hono goru sól ainné hoi, goru sól besa kina no din beggún kédani giyói, dui sair fañs házar anik. Toi tin sair farar goru. Toi beccé din hono hono beccé hóbor saiyaré, folané 40 lak thiañr, 50 lak thiañr beccé hoilé, onto 30 lak, 20 lak endilla endilla lafalai nemmere mui. Toi ziín zagar mazé ar hodún goru nize aré sóli raikkíl farar de faijjum fala, amottá fisé dottor saiyaré besi mire hoiyaré goru kessú soraiyaré sóli raikkí. Toi eçé de Sabbir Cong hoi nam diyé, ítara hoódde Sabbir Cong, toi goru toru hono hono hattú hodún asé soó hoiyaré zibá Uthong bóli hoó, Tambazaror mune mu, Uthonge hoódde goru hattú hattú asé hoiyaré goru Oli Ahmodottú duwá, ar uggúa Iliyas Sódi íbattú sairgúa, ín kádai anogói hoiyaré, zibá Sódul Amin Halabada asé, tará tak kádai goru ín Tambazaror nemmere mazé gosá diya faiyé. Toi añára bicí zulum háiyaré zaga yíanor mazé Bormá, toi eçé añí Bangladecór mazé ehón foóñsi gái. Toi onoráre hóbor gán zanai de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bilor mazé thalai accíl ar bina 7:30, 8, 9 bazer tak goromor thaim mikká gorom uçér ar. Toi añárar faijja añár mou loiyaré fua uggúa loi, foicca fua uggúa loi, baf fut duní zon, baade ar góror, ar górottu toi baade baf ma dui zon, ar góror uggúa sira, endilla fua fañs só ar terfal, iyót hókkan diyan gór fura no za, sira mikká terfal táibo loi, terfal lagi de eçé fañs só zonoré mari félaiyé. Toi femili ókkol guzorer, añár fua añár beça eçé giyé de, aijjó nuaiyé, terfal lagiyé de, añára ekka zai na, hoiyaré Mog bagi, ar eçé tuáñra rakkuare nai zaibolla, hoiyaré zaito no de, fañs só zonoré mari félaiyé. Toi ziyán añára Tammi Congor 10 Koinna Fara buli hoó, eçé mora cúde morar uttú añçi faijjé endilla mari félaiyé manúic. Mog bagir teres ókkole. Toi Kumelir Iyon Congor baser adde Tambazaror Uthong mune mu zibá asé, íba loiyaré añárar Narayan Congor mazé añárar miting ot dhákai ar iskulor mazé miting goijjé. Toi miting goijjé de maincé añára suwala sali goijjé, añárar fuain din oitto tin zon manúic niye giyé goi. E fuain dinore de ebba zuel longi loi giyé de, tará dabai cútikka hoó suorolla, añára ekkán fuain dinore saibálla baf maye aros gorér, en hoirar Uthonge ne, mune mu Uthonge hoódde, ín tuáñra honó hálotor fuain sai no faribá. Ín añára aijjó cáza no di, cáza di, yare ítarare ki goríbo no goríbo, ín kissú hoibar zunde ehón tuáñra fuain honó hálotor sai no faribá. Toi baser uiththé, baseroré añára hoóidde, añárattú de eçé racón ógaira no dór, añára accílota ebbar matá gana 300 diyó, amottá 100 dóre diyó, añára yá 6 mac ói zar goi. Toi añárattú, añára farar mazé añára zaibolla sai, añára baser hoódde, añára aijjó mafi no farer bóli tará. Ín séng gorí félai di tará, ín mare, ín ekkuar meçir dók Kobza goijjé, mui nemormú hoddin añára kuar giyá dó kobza gorí félai, meçi óite iín añára guli mari kobza goijjé, zaga iyan añára goru sól óite, sócom sombotti óite, iín tuáñrar nái ar, iín beggún añárar. Toi basóre hoódde tuáñra iín honó hálot mari giyé de iínoré acá no goijjó. Toi honó boitta gasór fata uta hái, ítara engorí duk gorí táadde, tuáñra engorí tákibálla ítara aros goródde, ítara tuáñrare hoódde, eén hoór. Toi manúic ókkole de tuáñra dóri dóri nizar goi, fólana fómo baza dide, ARSA loi taaluk goijjó, militeri loi taaluk goijjó, hoi hoi aré manúic kessú beci dóri dóri nizar goi. Dóri dóri nize nize aré hoçé nizagói kuar hóbor dó no táke. Ítararé manúic uggúa dóri nigiyé ekká háiballa azu lage no hoilé saito no der. Yíanolla bóli aré manúic zeto dóri dóri beci zulum goré, nizar goré, añára onorá dua borhotor loi. Onorá dua goijjó, añára onoráre ekku MACC foóñsaibálla Allah toufik diye onoráre foóñsai faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.